Tá stáil ó chuoine chun tógar mar sin a thugann déir hain. Inis tá raibh misnecha tá stáil bheitse chun tú é Imeall. Bhí misna móra í harams. No, was it hannig se lom go héascaí. Bhí se réintin gom le blianta fáda was it tafaú dhéanú na tionscna mar seo dhéanú, agus níor me deisle na dhéanú go deithe me sus na bháile le cónaí. Agus an sin cinál a hannig se loman sin mar bhí... Bhí sur le caiinte an inspiráid a hagan ó bheith sna háitina hir nó ar ggóta nó leáin Jake, bhfuil inspiráid le nó dríochta le buint le seonéach. Well, císim go deithe mar ás go dtí tobar ró me ceartí leis an éitú bhfuir me maid ceáile le léir ó hús. Agus go luas bhfuil mar ás, bhaid me hé ní soccer, agus thoisí me comú níos mó ceáil, agus fólam níos mó ceáil, agus... Inis don féim, tá meascán de cheol taisiúnta sean áráin agus áráin cum go ténig? Sé, well, hanni, mar rí mar réit leat ní rud mór a bhí anna, just chuir me stagadí tá stúdio Beldáris agam ag Mairéad Ní agus... Handy. Tá sin nínta sés de fást, agus bhí mábalta cinál dá bhí móhead ag nia, íhort na scáil agus an sin teart na bhála dú hocle mála stadi Wenis agus bitir track a síos na ebrúar rudneart agus bhín próses le léirínta was a ré agus níró sodar a bhí an faoise beidir a bhí nó a rúsa ó bheith gobar le haltan aber a bheith gobar ar rud ó bhain go thomláin le hain. Sé, well, bhí coppla smuitiú agam mar dóibh bhhailm cáú haine enú ar uairine agus nuair teú le chuigear eile bín tú gcónaí cinál dá geirí hananne heasú a seo má haid smuiti héin agus má haid dáin héin agus sin bhí Mairéad ábalta bhí físigh Mairéad fásta dóil ro mai geirí a gáú. So lach sé méid a bhí go sín sé do roiide le seachas a bheith cléir an grúpa. Sé leis an grúpa, so bhí cinál dá ceap me chéine gom. Agus féchan sé sa bhí mé géiste is cúpla ceann chuig go bhaim go mór am héna camera. Ceann taisiúntar dúis is fada ó bhaile. Cheapas nuair bhí géiste gur fáin ásta mór míteach a bhean an bhfuil ceachta go me? Sin cean an huair an mhóra, bhil is agad... Tá me deanna go se rubba cosla taim síntear do hamba, bhil is a cen sin... Agus cean mór. Agus bhí gréhharsa ag Aní ó Némainn ban Beldáris am haid agus sin háisi má cuairtú agus a táhailt versaí eile in leabharscríbhí ní agus forma versaí eile in réhéad a cheoltabhála agus began tú iad éithre rubba le hála se fána bhíice. So bhí taidir leis go máir gacha a rubba buide sé. A tá dúla go má foiil uair an omlan agus é thuirla chéile dhéanamh. Agus tá dearra áling a cameras agus nílach tríhíle go hainanamh cé dhearra iad achráide? Well, Éidirn O'Donnell me chara sléir tá sí iontain tá mar alíntar agus nes níor tó go mar an chance dí bheith gobar sin mar ag mai bitir seartan dí agus níor si a coppla leile le ebrú run sí job ar dó dhéanann si chud mór dearú fáinne blúgiscanní agus in sin... Comodáireachta go théinnig dána leis. A bhreis riomh go raibh sé ó chún go bheith absáte le grúpa aber nach bheith tá do chót ceáil héin a chur raig nó? No, well, ní bhreid me sin a rio go ró mar réon is le roiid nach dúíhéanú agus tá dúla go me déanú sin as tá dúla go fásta vis a grúpa mar hí leat aáil bhla an grúpa. Mar a theasa go dé. A tá sé jazz fásta was a rubba túthaid mahar an Imeall. Sé was a bhé le tain. Agus inistan féin catá ná de machchan sa bhfuil trosa gist bhfuil com chuir a gist le Well, tá muidir gáil dhéanú toras ceart go leora, níl muidir gáil agailt a fointe na charigéin, bhfuil sa gad rá bhenig, tá muid geirí na ceolchar má a bheith speisialta, so bhhailinn coppla ceolchar mé dhéanú, níl muidir gáil a bhéir a rád a réna hána. So tá ceol hénig fíor-fíor-háachtacha a héal héin deirigh na fuil? Well, sin ceolas táhairt sin tí na dearnma a tríhíle. Ní rud commercial atá seo, ní rud le díal atá ar bhela. Was bhhailm had costa sí was it chlúd a rud fud a donag tá mai geirí gáil arás go dín tobar sin go bíon ceol is táhairtaí na. Agus a bheith peir fíoch formála, bródó leas a deirigh na bheith. Well, go mé. Well, agus trachtan na hárán nó chumha, bhfuil tú níos dul le comodáireacht níos mó na choirú na leitheanta seo? Tá dúla gom a gomadarart agus má haid mention is
tíigh se go forest agus tá cynnig go Tommy Potts a gense do blianta fád a háinhil sa go thug se meisna mórdú le maid ceáil henim. Agus sin go dén seo fásta leis a commandarart, dúir se, you know, it's not your music. You don't own this music. So níl da. Agus Cormac an seola seola be seola nelia. Be se siúla má le clia ar a dohola déag agus be se le fáil fásta ar me síú idirlína Mairéad.ie. Agus ar MySpace leis chola mis a couple track ar MySpace. Well, amór agus gachra hart leis an de Imeall, do chuid Imeall hénig, agus chiimhíle chun déitú gan róbhéidir ríis. Sin an chéad